sprawie. Zbrodnia to niesłychana. Pani zabija pana. Zabiwszy grzebie w gaju, na łączce przy ruczaju. Grób lilią zasiewa, zasiewając tak śpiewa. Rośnie, kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko. Jak pan leży głęboko, tak ty rośnie wysoko. Potem cała skrwawiona, męża zabójczyni żona, bierze przez łąki, przez klieje i górą, i dołem, i górą. Zmrok pada, wietrzyk wieje, ciemno, wieczno, ponuro. Wrona gdzieniegdzie kracze i puchacze, puchacze. Bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośnie bóg. Do chatki pustelnika, stuk, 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 stuk. To tam spadła zapora. Wychodzi starzec, świeci. Pani na kształt upiora z krzykiem do chatki leci. Ha, ha, śniały usta, oczy przewraca w słup, drżąca zbladła jak chusta. Ha, mąż, ha, trup. Niewiasto, Pan Bóg z tobą, co ciebie tutaj niesie? Wieczorną, złotą dobą? Co robisz sama w lesie? Tu, tu za lasem, za stawem, błyszczą mych zamków ściany. Mąż z królem Bolesławem poszedł na Kijowiany. Lato za latem bieży, nie masz go z bojowiska. Ja młoda śród młodzieży, a droga cnota śliska. Nie dochowałam wiary, ach, biada mojej głowie. Król srogi głosi kary, powrócili mężowie. Ha, ha, mąż się nie dowie. Oto krew, oto nóż, po nim już po nim. Starcze, wyznałam szczerze, ty głoś święte mi usty, jakie mówić pacierze? Gdzie mam iść na odpusty? Ach, pójdę aż do piekła, zniosę bicze, pochodnie, byleby moją zbrodnię wieczysta noc powlekła. Niewiasto, rzecze stare, więc ci nie żal rozwoju, ale tylko strach kary. Idźże sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaśń lica, wieczna ta twa tajemnica. Bo takie sądy Boże, iż to ty zrobisz skrycie, mąż tylko wydać może, a mąż twój stracił życie. Pani z wyroku rada, jak wpadła, tak wypadła. Bierze nocą do domu, nic nie mówiąc nikomu. Stoją dzieci przed bramą. Mamo! Wołają. Mamo! A gdzie został nasz tato? Nieboszczyk? Co? Zasz tato? Nie wie. Co mówić na to? Został w lesie. Za dworem. Powróci dziś wieczorem. Czekają wieczór dzieci. Czekają drugi, trzeci. Czekają tydzień cały. Nareszcie zapomniały. Pani zapomnieć trudno, nie wygnać z myśli grzechu. Zawsze na sercu, o, nigdy na ustach śmiechu. Nigdy snu na źrenicy, bo często w nocnej porze coś stuka się na dworze, coś chodzi po świetlicy. Dzieci, woła, to ja to, to ja, dzieci, wasz tato. Noc przeszła, zasnąć trudno, nie wygnać z myśli grzechu, zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Idź, Hanko, przez dziedziniec, słyszę tętent na moście. I kurzy się gościniec. Czy nie jadą tu goście? Idź na gościniec i w las. Czy kto nie jedzie do nas? Jadą, jadą w tę stronę. Tuman na drodze wielki, rżą,
rżą koniki wrone, ostre błyszczą siabelki, jadą, jadą panowie, nieboszczyka bratowie. A witajże, czy zdrowa? Witajże nam, bratowa. Gdzie brat, nieboszczyk brat, już pożegnał ten świat? Kiedy? Dawno, rok minął, umarł na wojnie, zginął. To kłamstwo, bądź spokojna, już skończyła się wojna. Brat zdrowy, ochoczy, ujrzysz go na twe oczy. Pani ze strachu zbladła, zemdlała i upadła. Oczy przewraca w słup, trwogą dokoła rzuca. Gdzie on? Gdzie mąż? Gdzie trup? Powoli się ocuca, mdlała niby z radości i pytała u gości. Gdzie mąż? Gdzie me kochanie? Kiedy przede mną stanie? Powracał razem z nami, lecz przodem chciał pośpieszyć, nas przyjąć z rycerzami i twoje łzy pocieszyć. Dziś, jutro pewnie będzie, pewnie kędyś w obłędzie ubite miną szlaki. Zaczekajmy dzień jaki, poślemy szukać wszędzie. Dziś, jutro pewnie będzie. Posłali wszędzie sługi, czekali dzień i drugi. Gdy nic nie doczekali, z płaczem chcą jechać dalej. Zawodzi drogę pani, bracia moi kochani, jedźcie im zła do podróży. Wiatry, słoty i deszcze, wszak czekaliście dłużej, czekajcie trochę jeszcze. Czekają, przyszła zima, brata nie ma, nie ma. Czekają, myślą sobie, może powróci z wiosną, a on już leży w grobie, a nad nim kwiatki rosną. A rosną tak wysoko, jak on leży głęboko. I wiosnę przeczekali i już nie jadą dalej. Do smaku im gospoda, bo gospodyni młoda, że chcą jechać, udają, a tymczasem czekają. Czekają aż do lata, zapominają brata. Do smaku im gospoda i gospodyni młoda, jak dwaj u niej gościli, tak ją dwaj polubili. Obu nadzieja werce. Obadwaj zdjęci trwogą, żyć bez niej żaden nie chce. Żyć z nią obaj nie mogą. Wreszcie na jedno zdanie idą razem do pani. Słuchaj, pani bratowo, przyjm dobrze nasze słowo. My tu próżno siedzimy, brata nie zobaczymy. Ty jeszcze jesteś młoda, młodości twojej szkoda. Nie wiąż dla siebie świata, wybierz brata za brata. To rzekli i stanęli. Gniew ich i zazdrość piecze. Ten to ów okiem strzeli, ten to ów słówko rzecze. Usta sine przycieli, w ręku ściskają miecze. Pani ich widzi w gniewie, co mówić sama nie wie. Prosi o chwilkę czasu, bierze zaraz do lasu, bierze w dół do stromyka, gdzie stary rośnie byt. Do chatki pustelniku. Stuk, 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 stuk. Całą mu rzecz wykłada, pyta się, co za radę. Ach, jak pogodzić braci? Chcą mojej ręki oba, ten i ten się podoba, lecz kto weźmie, kto straci. Ja mam maleńkie dziadki i wioski i dostatki. Dostatek się z mi tręża, gdy zostałam bez męża. Lecz ach, nie dla mnie szczęście, nie dla mnie już zamęście. Boża nade mną kara, ściga mnie nocna mara. Traf, traf! Klamka odskoczy. Budzę się, widzę, słyszę, jak idzie i jak dyszę i jak tupa. Ach, widzę, widzę trupa. Skrzyp, skrzyp i już nad łożem skrwawionym sięga nożem i iskry z gęby sypie i ciągnie mnie i szczypie. Ach, dosyć, dosyć strachu. Nie siedzieć mnie w tym gmachu. Nie dla mnie świat i szczęście, nie dla mnie już zamęście. Córko, rzeczy jej stary, nie masz zbrodni bez kary. Lecz jeśli szczera skrucha, zbrodniarzów pan posłucha. Z
Znam ja tajnie wyroku, miłą ci rzecz obwieszczę. Choć mąż zginął od roku, ja go wskrzeszę dziś jeszcze. Co, co, jak, mój ojcze? Nie czas już, ach, nie czas. To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Ach, znam, żem karta kary i zniosę wszelkie kary, byle się pozbyć mary. Zrzekę się mego zbioru i pójdę do klasztoru i pójdę w ciemny las. Nie, nie wskrzeszaj, mój ojcze, nie czas już, ach, nie czas. To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Starzec westchnął głęboko i miał oko. Oblicze skrył w zasłonie, drżące załamał. Idź za mąż, póki pora. Nie lękaj się upiora, martwy się nie ocuci. Twarda wieczności brama i mąż twój nie powróci. Chyba zawołasz sama. Lecz jak pogodzić braci? To ważny, a kto straci. Najlepsza będzie droga zdać się na los i Boga. Niechajże z ranną rosą pójdą i kwiecie zniosą. Niech każdy weźmie kwiecie i wiany w nich uplecie. I niechaj doda znaki, by poznać czyn i jaki. I pójdzie w Kościół Boży i na ołtarzu złoży. Czy pierwszy bramę wejdziesz, ten twój mąż, ten kochany. Pani z przestrogi rada, już do małżeństwa skora, nie boi się upiora, bo w myśli swój układa. Nigdy w żadnej potrzebie nie wołać go do siebie. I z tych układów rada, jak spada, tak wypada. Bierze do domu, nic nie mówiąc nikomu. Bierze przez łąki, przez daje i bierze i ustaje i staje i myśli i słucha. Zda się, że ktoś się goni i że ktoś szepcze do niej. Wokoło ciemność był. To ja, twój mąż. I staje, i myśli, i słucha. Słucha, zrywa się, wierzy. Wróć się na głowę wierzy. I w tył obejrzeć się lęka. Cóż, wciąż po krzakach stęka. Echo powtarza wciąż. To ja, twój mąż. Zbliża się niedziela, zbliża się czas wesela. Zaledwie słońce wschodzi, wybiegają wajmłodzi. Pani wśród dziewic grona do ślubu prowadzona. Wystąpi wśród kościoła i bierze pierwszy wianek, obnosi go dookoła. Oto więc mówi go, a czy jest to sąd, czy jest to normalne, to kochane. Wybiega starszy brat. Radość na licach płonie, skacze i klaszcze w dłonie. Tyś moja, mój to kwiat. Między lilii kręgi uplątłem stążek zwój. To znak, to moje stęgi, to mój. Kłamstwo, drugi zawoła, wyjdzie tylko z kościoła. Miejsce widzieć możecie, kędy rwałem to kwiecie. Rwałem na łączce w gaju, na grobie przyuczaję. Okażę grób i zdrój. To mój. Kłócą się źli młodzieńce. Ten mówi, ten zaprzecza, dobyli skoche w miecze. Wszczyna się srogi bój. Szarpią do siebie wieńce. To mój. Wtem drzwi kościoła trzasły, wiatr zawiał, świece zgasły. Wchodzi osoba w bieli. Znany chód, znana zbroja. Staje. Wszyscy zadrżeli. Staje, patrzy ukosem, podziemnym woła głosem. Mój wieniec i ty moja, kwiat na mym rwanym grobie, mnie księże z tułą wiąż. Zła żono, biada tobie, to ja, twój mąż. Źli bracia, biada obu, z mego rwaliście grobu, zawieście krwawy bój. To ja, twój mąż, wasz brat, wy moi, wieniec mój. Dalej na tamten świat wstrząsnęła się cerkwi posada, z zrębu wysuwa się z rąb. Sklep trzeszczy, w głąb zapada.
cerkiew zapada w głąb. Ziemia ją z wierzchu kryje, na niej rosną lilie, a rosną tak wysoko, jak Pan leżał głęboko.